Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ajma'in. Wa ba'd. Qala Allah Ta'ala: A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma ataakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Sadaqallahul aliyyul azim. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam: la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in, atau kama qala sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala sahibul jawharah Ibrahim al-Laqani: wa afdalul khalqi 'ala al-itlaqi nabiyuna famil 'anil shiqaqi. Alhamdulillah, syukur kita Allah Subhanahu Wa Taala limpah kurnia dia, taufik hidayah dia, bahkan belah ihsan daripada dia semata-mata masih melangsungkan pemberian nikmat dia, membolehkan kita berada atas muka bumi dia ni. Alhamdulillah, syukur segala nikmat yang bermacam-macam dia beri, khasnya dia beri nikmat istimewa menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, syukur kita dapat berkumpul malam ni, khasnya yang tak ada perancangan awal pun untuk kita nak buat sesi soal jawab ni, tapi atas ada beberapa peristiwa yang menyebabkan menarik kita untuk membuat sesi soal jawab pada malam ni. Kebetulan alhamdulillah takdir Allah Taala ada kelapangan sedikit. Yang selalunya sepatutnya jadual saya ada kelas tajwid di Madrasah Al-Latifiyah, tapi kerana merasa tersebut selalunya cuti dia bermula dengan 15 Syaban. Alhamdulillah dapat berada di Panggul Batu malam ni untuk sedikit ada sesi soal jawab berkenaan dengan isu duk heboh baru-baru ni lah. Terima kasih kepada Cikgu Rahmat di atas soalan itu. Itulah mengenai bagaimana maksud yang sepatutnya kita faham dan bagaimana i'tiqad kita dalam syahadah, khasnya pada syahadah yang kedua kita, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ada sekian isu yang kita duk tengok berlegar di sekitar kita ni, khasnya dalam isu capat ni, dia mesti dilihat dari sudut akidah. Pertama sekali, mestilah akidah kita dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya pendekkan saja rasanya dengan soalan itu. Khasnya rumusan ulama dah sebut kat kita, bila mengaku saja Muhammad Rasulullah, ambil faham daripada tu, Nabi Muhammad ni bukan Allah. Nabi Muhammad ni adalah makhluk Allah. Dia ialah manusia, bersifat-sifat manusia. Walaupun begitu, di atas dia utusan Allah, dia istimewa, tentu dia benar. Satu, kita asyhadu ke dia adalah Rasulullah, utusan Allah. Dan mestilah pada dia takkan ada sebarang pembohongan. Mestilah dia adalah aminullah, seorang yang sangat menjaga syariat yang Allah Ta'ala syariatkan, sehingga tidak ada apa yang keluar daripada dia sejak daripada wujudnya dia dengan lahirnya dia ke muka bumi sampai wafat. Bahkan bukan saja Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahkan semua nabi-nabi rasul, mereka ni adalah amin. Wa sadaqa rasulun amin. Kataan amin dalam Quran tu dia jadi naat untuk menghuraikan sifat dan ciri rasul ni, khasnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan umumnya semua nabi rasul. Semua nabi rasul sifat ni, sifat mereka adalah amin. Yang kita belajar adalah akidah ahli sunnah wal jamaah, mereka ni amanah. Opposite dia mustahil khianat. Dengan mana mustahil buat benda haram, benda makruh, benda yang khilaf aula, ataupun benda harus yang ambil atas semata-mata untuk melepaskan keinginan syahwat semata-mata. Tidak sama sekali Rasul-Rasul berbuat begitu. Bahkan apa yang datang pada mereka tiada lain melainkan semuanya adalah taat, dan mengikuti dan mencontohi mereka adalah satu kejayaan dalam hidup. Bahkan wajib kita i'tiqadkan apa saja yang ada pada Rasulullah ni semuanya adalah yang baik-baik dan elok belaka. Tidak ada satu pun
yang ada pada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni, sama ada pada batang tubuh dia, pada pakaian dia, apa yang ada di tubuh dia, apa yang ada pada akidah dia, apa yang dalam perjalanan hidup dia, apa yang percakapan dia, apa perbuatan dia, apa sifat dan tingkah laku dia, apa yang berlaku pada sahabat pada zaman dia yang dia diam, yang tu pun adalah merupakan tunjuk ajar kepada kita untuk kita ambil faham. Ini adalah perkara-perkara yang kita kena iktiraf dan akui dalam pengertian asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, atau istilah para ulama kita. Sebelum tu saya buku ayat Quran dulu tadi, satu ayat Quran yang mengisyarat pada umum makna ini. Kata Allah Ta'ala, wa ma atakumur rasul fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wa ma atakumur rasul, apa-apa yang dibawa kepada kamu oleh rasul. Rasul yang dimasukkan dalam Quran tu ittifaq semua ulama mufassirin mengatakan rasul tu adalah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa bahasa tu memang kalau lafaz am, macam mana kita dengar ada satu golongan lalu masyhurkan hadis kullu bid'atin dalalah tu kan disebut. Allah Taala kata wa ataakumur rasul, apa-apa. Tu apa-apa. Jadi apa-apa yang datang oleh Rasulullah ni fakhudhu, ambillah dia. Atau bahas ulama, ada yang wajib, ada yang sunat. Atas nama ambil itu kan, ada yang hukum harus. Walaupun harus, kalau datang kepada Rasulullah, ikut dia adalah ikut yang terbaik. Isyarat Quran, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Mengukuhkan ayat Quran tersebut, nak kata sesungguhnya laqad kana datang dengan lam jawab bagi qasam mahzuf, ai li izzati wa jalali. Qad dalam lam jawab qasam, laqad kana lakum, lam pula untuk manfaat, semata-mata manfaat kat kamu ni. Tang mana fi Rasulillah, pada Rasulullah. Kata fi Rasulillah tu fi suratihi, fi siratihi, fi sariratihi, pada rupa dia, pada jasad dia, pada perjalanan hidup dia, semua tu adalah uswatun hasanah, contoh ikutan yang baik. Ayat Quran tu seolah-olah menafsirkan ayat Quran wa ma atakumur rasulu fakhudhu. Macam mana ma atakumur rasul fi lah. Jadi mengikut kaedah kita, dalam kaedah yang disebut dan diajar dan diberi panduan oleh ulama ahli sunnah wal jamaah kepada kita, Rasulullah ni seabdul makhluk. Jadi dengan kata seabdul makhluk ni, hatta bukan saja di dunia, bahkan di akhirat esok, tak ada siapa, walaupun mereka ni disebah kedudukan yang sangat tinggi di sisi Allah Ta'ala, walaupun berpangkat Nabi dan Rasul, hatta yang kedua, ranking kedua makhluk selepas daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itulah Nabi Ibrahim alaihissalam, diberi pangkat Khalilullah, yang Rasulullah ni ialah Habibullah. Nabi Ibrahim pun bila dirujuk pada dia, semua umat manusia ni akan diilhamkan oleh Allah Ta'ala untuk merujuk pada Nabi Adam, Nabi Nuh, seorang Nabi Rasul Qasim yang ulul azmi ni, antaranya Nabi Adam, untuk Nabi Nuh yang ulul azmi ni, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa. Akhir sekali hanya pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saja yang akan kata ana laha. Jadi tak ada satu makhluk pun di akhirat esok yang boleh akan berada di atas maqam dan kedudukan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nobody, la ahad, tak ada seorang pun. Jadi di atas akidah kita macam ni, takkanlah Nabi Muhammad ni hanya manusia biasa yang kita boleh anggap dia macam biasa. Tak. Kata ulama, dengan walaupun di atas kata ayat Quran sebut ana basyarum mislukum yuha ilayya, aku ialah manusia biasa macam mana kamu, cuma aku diwahyukan. Itu tawaduk Nabi SAW. Tidaklah berarti itu satu lesen besar untuk kita nak kata sebarangan kata Nabi Muhammad SAW. Bayangkan di akhirat esok pun Nabi Ibrahim pun dia kata nafsi, aku bukan ahli dia untuk bagi syafaat kepada kamu, mintalah pada orang lain. Dan Rasulullah saja yang kata ana laha, akulah ahli syafaat ini.
Tentulah pada Rasulullah ni mempunyai satu ciri yang sangat mulia, dan kemuliaan dia yang atas akidah kita anna Muhammadar Rasulullah, Muhammad ni ialah utusan Allah Ta'ala. Maksudnya kita mesti mengiktiraf dan mengaku sungguh-sungguh Rasulullah ni ikutan yang macam mana kita nak ikut dia sepenuh jiwa raga kita dengan Nabi Muhammad SAW ni. Atau jiwa satu hal, bahkan raga, balik saya sebut raga satu hal, bahkan jiwa kita. Jadi sepatutnya sebut Muhammad Rasulullah ni semua kita punya entire life, tiada lain melainkan untuk Nabi SAW, nisbah ikutan dan contoh, bahkan kasih. Rasulullah pernah isyarat, saya baca mukadimah tadi, kata Rasulullah, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa nasi ajma'in, atau kama qala, macam-macam riwayat ada sebut lafaz tu. Kata Rasulullah, atas umum lafaz hadis tu, belum iman lagi seorang kamu. Maksudnya tak sempurna iman kamu, belum dikatakan iman yang sempurna, sehingga kata Rasulullah, aku adalah orang yang paling dikasih, sehingga lebih mengasihi daripada diri dia sendiri. Begitu juga kalau kata anak dia, bapa dia, bahkan semua makhluk yang ada ni, selagi diri aku ni adalah bukan makhluk yang paling dikasihi, belum iman lagi. Atau umum bahasa la imana la nafil jinsi, itu tak ada iman langsung. Disyarah oleh ulama-ulama akidah kita, la imana dan mana la imanan kamilan, tak ada iman kamil. Itu ada bahas dia. Tapi atas umum lafaz hadis tu la imana, la yu'minu ahadukum ka ila imana, la yu'minu ahadukum, tak beriman. Jadi dinafi iman sebelum mendapat kasih pada Rasulullah lebih pada segala-galanya. Jadi yang tu sekali lalulah di atas soalan apa akidah sepatutnya kena ada pada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berhubung dengan kita menyebut asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Satu sudut dia utusan Allah, his messenger. Muhammad is Allah Ta'ala's messenger, the prophet of Allah. Kalau kita boleh faham macam tu, satu hal very light knowledge yang ada kat kita, dan macam mana nak tuntutan tu sekali lalu saya sebut atas apa yang diajar oleh para ulama kita, mengikut kaedah ulama ahli sunnah wal jamaah, apa yang sepatutnya kita kena berpegang khasnya pada zat batang tubuh Nabi kita Muhammad SAW itu. Itu dulu untuk soalan tu.